Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang dikasihi sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita masih lagi diberinya peluang masa kosong untuk mengikuti majlis ilmu yang insya-Allah dengan berkat majlis ilmu yang kita berkati, yang kita hadiri, akan mempermudah jalan kita menuju ke syurga. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Siapa bersungguh-sungguh melalui suatu jalan untuk mendapat ilmu, maka Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Memang pada asalnya perkara asas kelayakan masuk syurga adalah iman dan amal. Itu pada asalnya. Tapi keimanan dan amal seseorang tidak ada value, tidak ada nilai kalau imannya dan amalnya tidak berpaksi, tidak berasaskan kepada ilmu yang benar. Jadi manfaatkanlah masa lapang sebaik-baiknya, sebab masa lapang dalam PKP banyak hikmah dan rahasianya. Kalau tidak, sikap manusia sibuk saja, tak habis-habis, sehingga tidak ada masa lapang untuk menuntut ilmu. Nah sekarang alhamdulillah kita ada masa lapang. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Ni'matani maghbunun katsirun minan nas, as-sihhah wal faragh." Ada dua nikmat yang sungguh banyak dari kalangan manusia yang tidak pandai mensyukurinya. Apa dua nikmat itu yang sungguh banyak manusia tak pandai bersyukur? Pertama, kesehatan as-sihhah,
Yang kedua al-faragh, masa lapang. Baik. Pada pagi ini kita akan bahas lagi-lagi topik kita salat sunat witir, tapi bahagian yang ketiga. Bahagian pertama, bahagian kedua, bahagian ketiga. InsyaAllah next week, kalau panjang umur, kita akan belajar pula tentang salat sunat duha. Okey. Untuk kesempurnaan salat witir, kita sambung hari ini, yaitu kunut dalam salat sunat witir. Macam mana kedudukannya? Bolehkah kita lakukan kunut pada rakaat terakhir dari salat sunat witir? Untuk pengetahuan semua, pembahasan kunut ini ada 3 jenis. Kunut ada 3 jenis. Yang paling popular kunut subuh. Salat subuh rakaat yang terakhir ada kunut. Yang kedua namanya kunut nazilah. Kunut karena umat Islam ditimpa bencana atau musibah. Minta pada Allah agar Allah angkat musibah tersebut. Dan yang ketiga kunut witir. Nah, yang kita akan bahas pagi ini khas untuk kunut witir. Coba kita baca sedikit. Disunatkan membaca kunut pada rakaat akhir salat sunat witir. Kalau 3 rakaat, pada rakaat yang ketiganya, kalau buat 5 rakaat, pada rakaat kelimanya, kalau buat 7 rakaat, rakaat yang ketujuhnya. Ini berdasarkan hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad daripada Al-Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma. Katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengajarku beberapa kalimat agar aku membacanya dalam kunut witir. Disebut kunut witir. Bacaannya sama macam bacaan dalam kunut subuh, yaitu Allahumma hdini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma a'tait, wa qini syarra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alaik, wa innahu la yadhillu man walait, wa la ya'izzu man adait, subhanaka tabarakta rabbana wa ta'alait. Hampir sama. Untuk pengetahuan semua, kunut subuh ke, witir ke, banyak versinya. Oleh sebab itu, bila kita dapati sedikit, sebanyak ada sedikit perbezaan, tak ada masalah. Sebab versinya banyak. Arti doa, ya Allah, berilah aku petunjuk kepada jalan orang-orang yang Engkau telah beri petunjuk. Kita minta hidayah, Allah bagi kita, sebagaimana Allah bagi hidayah pada orang lain. Sejahterakanlah aku, selamatkanlah aku, sehatkanlah aku, sebagaimana Engkau telah sejahterakan, selamatkan orang-orang yang telah Engkau sejahterakan. Minta kesejahteraan, kesehatan. Palingkanlah daripadaku kesesatan,
sebagaimana engkau telah palingkan orang-orang yang engkau telah palingkan daripada kesesatan. Kita minta Allah palingkan daripada sesat. Berikanlah aku keberkatan sebagaimana engkau telah beri keberkatan kepada orang-orang yang engkau telah beri keberkatan. Wa barik lana fima atait. Minta keberkatan sangat mustahak. Sebab itu di antara makna panjang umur. Peliharalah diriku, peliharalah diriku dari setiap ketetapan takdirmu yang buruk. Ini sangat mustahak untuk kita renung makna yang bahagian ini. Peliharalah diriku daripada setiap takdirmu yang buruk. Andai kata telah ditakdirkan sejak azali di Lauh Mahfuz, kita bakal terkena COVID-19, virus, membawa mati. Ingat ketika membaca bahagian ini. Peliharalah aku daripada takdirmu yang buruk. Takdir Allah ada baik, ada yang buruk. Barangkali ada orang yang ditakdirkan, ditulis sejak azali lagi, dia akan mati bunuh diri, minum racun, gantung diri, terjun dari bangunan tinggi. Permohonan ini membawa makna kita minta dihindari. Atau mungkin mati dalam su'ul khatimah. Itu maksudnya. Kita minta supaya Allah pelihara diri kita dari setiap takdir yang buruk. Takdir Allah ada yang boleh dirubah oleh Allah. Yang kita panggil dengan takdir mu'allaq. Bukan takdir mubram. Sesungguhnya engkau penentu segala ketetapan dan bukan yang diberi ketetapan. Engkau bukan makhluk yang memberi ketetapan kita mati atau tidak mati. Hatta doktor, oh penyakit awak ini tak ada harapan hidup. Tahu-tahu masih boleh hidup lagi 10 tahun. Walaupun diramalkan 2 bulan akan mati. Itu maksudnya. Yang menetapkan adalah Allah. Bukan orang yang diberi ketetapan. Bukan makhluk. Apalagi dengar cakap bomo. Dan tidak akan menjadi hina seseorang yang engkau telah lindungi. Tidak akan hina orang yang telah mendapat perlindungan daripada Allah. Oleh sebab itu, bila kita berjuang di atas kebenaran, Allah akan protect kita. Macam mana pun usaha manusia ingin mencelakakan kita, tak akan mungkin. Yes, itu maksudnya. Dan tidak akan menjadi hina seseorang yang engkau telah lindungi. Itu sebabnya Ustaz selalu doa kepada jemaah bila infak, bila buat sumbangan. Mudah-mudahan tuan-puan murah rezeki dan senantiasa dalam perlindungan Allah. Yes, perlindungan Allah itu protection daripada Allah. Bila telah kita dapati, tak ada siapa yang boleh ganggu. Dan tidak akan mulia orang yang engkau musuhi. Orang kafir
Orang yang terlibat dengan syirik, bid'ah, mereka tidak akan diselamatkan oleh Allah. Sebab mereka dalam pandangan Allah hina. Walaupun sepintas lalu nampaknya gah, hebat. No. Cuba tengok betapa cantiknya bila kita faham makna kunut. Dan tidak akan mulia orang yang engkau musuhi. Orang yang memusuhi kebenaran pasti akan lingkup. Pasti akan kalah. Mungkin istilah yang popular akhir-akhir ini, pasti akan koyak kalau orang itu tidak mendapat perlindungan daripada Allah. Maha suci Engkau, ya Allah. Maha agung lagi maha tinggi Engkau, wahai Rabb kami. Hadis tentang kunut di atas diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Abu Dawud, An-Nasai, Tirmizi dan Ibnu Majah. Hadis ini disahihkan oleh Albani dalam kitabnya Irwa Al-Ghalil, juz kedua, halaman 172. Oleh sebab itu, kita tidak perlu ragu lagi tentang adanya kunut pada rakaat terakhir witir. Yes, ini namanya ilmu. Islam agama ilmu, bukan agama ikut-ikutan. Dalam riwayat yang lain, Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu berkata, sesungguhnya Nabi membaca pada rakaat akhir witirnya. Nah, bacaan ini juga boleh. Walaupun tidak begitu familiar, kita tak biasa dengar. Tapi kalau kita hafal, kita sambung dengan kunut tadi itu dengan kunut ini, lagi bagus. Lagi sempurna. Allahumma inni a'udzu biridhaka min sakhatik wa bimu'afatika min 'uqubatik wa a'udzu bika minka la uhsi sana'an 'alaika anta kama athnaita 'ala nafsik. Oh, lagi cantik. Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung dengan keredaan-Mu. Dalam ilmu akidah kita telah belajar, kita boleh bertawassul dengan menyebut nama-nama Allah, juga menyebut sifat-sifat Allah. Redha ni sifat Allah. Kita berlindung dengan keredaan Allah daripada kemurkaannya. Aku berlindung dengan kesejahteraan-Mu daripada azab-Mu. Aku berlindung kepadamu daripada siksaan-Mu. Aku tidak mampu menghitung betapa banyak pujian ke atas-Mu. Engkau terpuji sebagaimana telah Engkau sanjung ke atas diri-Mu. Allah menyanjung dirinya. Tidak salah. Sebab Allah maha sempurna. Sebenarnya sanjungan kita kepada Allah dengan menyebut Alhamdulillah, faedahnya bukan untuk Allah. Sebab Allah mulia, terpuji senantiasa. Manusia puji dia ke, caci dia ke, dia tetap terpuji. Tapi pulangan pujian kita kepada Allah, kepada diri kita. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah berdoa, pernah bersabda, afdalud doa alhamdulillah. Sebaik-baik doa adalah alhamdulillah. Doa itu alhamdulillah. Alhamdulillah itu adalah doa. Ini yang dipanggil dengan doa usana, doa sanjungan.
yang Nabi pernah sebut dalam hadis lain. Allah akan memberi kamu jika kamu menyanjungnya lebih banyak daripada Allah bagi kamu jika kamu meminta. Itu sebabnya dari satu sisi doa usana lebih tinggi nilainya berbanding doa ul masalah. Doa terbagi dua, doa sanjungan dan doa permintaan. Banyak-banyaknya. Banyak-banyaklah menyanjung Allah sebagaimana yang Nabi pernah sebut. 10 Zulhijjah pertama, banyak-banyaklah bertakbir, banyak-banyaklah bertahmid, banyak-banyaklah bertasbih, banyak-banyaklah bertahlil, karena semua zikir-zikir itu mengandung unsur doa yang dipanggil dengan doa usana. Kita teruskan. Hadis tentang kunut ini pula diriwayatkan oleh Imam Ahmad, An-Nasai, Abu Daud, Tirmizi dan Ibnu Majah. Lagi-lagi hadis ini disahihkan oleh Al-Albani dalam kitabnya Irwaul Ghalil, juz 2 muka surat 175. Adapun salawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam pada penghujung doa kunut, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wasallam, itu salawat setelah membaca kunut juga sahih dari amalan para sahabat radhiyallahu anhum sebagaimana dinyatakan oleh Albani di dalam kitabnya Irwaul Ghalil juz 2 muka surat 177. Jadi jangan bimbang. Walaupun kunut witir ada dalilnya dan dasarnya dari Nabi, ada dalilnya kuat, sahih lagi. Namun para fuqaha berbeza pendapat tentang bila doa tersebut seharusnya dibaca. Mereka berbeza pendapat tentang bila sepatutnya dibaca. Pada rakaat terakhir, sebelum rukuk ke atau setelah rukuk? Apakah sebelum rukuk atau sesudah rukuk pada rakaat yang terakhir witir? Bilakah seharusnya dibaca? Apakah sepanjang tahun atau hanya dalam bulan Ramadan sahaja? Di situ ada sedikit perbezaan pendapat yang dipanggil dengan khilafiyah. Cara masing-masing ulama memahami maksud hadis Nabi. Ustaz ditanya, Pak Ustaz, dalam Islam ini ada ke perkara khilafiyah? Kalau kita katakan benda itu bid'ah, apakah dia bid'ah menurut semua ulama? Atau dia termasuk bab khilafiyah? Esok insya-Allah Ustaz akan jawab. Sebab Tuan Mufti tidak kata itu bid'ah, tapi khilafiyah. Yang kita mesti bertolak ansur. Tolong baca jawaban Ustaz panjang lebar esok insya-Allah. Hari Ahad. Minta maaf ya kepada para jemaah, berhubung tidak kurang dari 7 kitab lagi yang Ustaz perlu edit. Banyak masa ke situ sehingga tidak dapat menjawab setiap hari pertanyaan jemaah. Tapi Ustaz ingin pastikan jawapan Ustaz seminggu sekali ada dalam bentuk tulisan, iaitu pada hari Ahad insya-Allah. Perkara khilafiyah wujud. Bukan sekarang. Zaman Nabi lagi masalah khilafiyah. Berbeza pendapat dari kalangan sahabat wujud di zaman Nabi lagi. Bukan hanya sekarang.
Bagaimana sikap kita bila berhadapan dengan perkara khilafiyah? Itu topik yang akan Ustaz tulis esok. Sila baca. Okey. Imam Ibn Taymiyah berkata, ini salah seorang imam, mujaddid, mujtahid, yang banyak ilmu, walaupun ada setengah umat Islam tak suka nama ini, tapi Ustaz memiliki kitab insan ini cukup banyak dan baca. Jangan kita perlekeh dengan ilmu yang dimiliki oleh Imam Ibn Taymiyah. Yang memperlekeh ini satu kitab pun tak tulis. Na'udzubillah. Lalu Ibn Taymiyah dituduh bukan-bukan. Malah Ibn Taymiyah dituduh Wahabi. Ini lagi tuduhan yang kurang waras. Ibn Taymiyah hidup tahun 500-600. Muhammad bin Abdul Wahab lahir tahun 1000 lebih Hijriah. 400-500 tahun setelah Ibn Taymiyah wafat, Muhammad bin Abdul Wahab yang katakan Wahabi ini baru lahir. Lalu Ibn Taymiyah dikatakan Wahabi. Yang lebih teruk lagi, imam-imam mazhab yang 4. Tentang bab tahlil umpamanya. Kita yang tak setuju dengan tahlil arwah kematian dikatakan Wahabi. Padahal yang mengatakan bacaan tidak sampai kepada orang mati, Yasin ke, tahlil ke, itu adalah pendapat Imam Asy-Syafi'i yang lahir pada tahun 150, meninggal 204. Beginilah corak manusia yang jahil, yang kurang ada ilmu. Arab Saudi dikatakan Wahabi, padahal tertera dalam perlembagaan Arab Saudi, akidahnya Ahlus Sunnah wal Jamaah, fiqahnya Hambali, Imam Ahmad Ibn Hanbal. Mengapa dipanggil Wahabi? Kejahilan yang membuat orang kadang-kadang tuduh tak menentu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz ingin baca pandangan Imam Ibn Taymiyah. Imam Ibn Taymiyah berkata, boleh membaca kunut dalam witir. Boleh. Ia bukan suatu kemestian. Dia bukan rukun, bukan wajib. Sebahagian para sahabat tidak membaca kunut. Sebahagian yang lain membaca kunut hanya bahagian kedua akhir bulan Ramadan. Dan ada pula sahabat yang membacanya sepanjang tahun. Coba lihat luasnya ilmu Ibn Taymiyah. Yang ini ada, yang ini ada, yang ini ada. Oleh sebab itulah para fuqaha berbeza pendapat dalam hal ini. Lalu beliau komen, Imam Malik berpendapat tiada kunut dalam witir. Beliau beritahu kita, Imam Syafi'i dan Imam Ahmad dalam salah satu pendapatnya berpendapat disunatkan hanya pada bahagian kedua akhir bulan Ramadan. Itu sebabnya dalam bulan Ramadan kunut bermula pada malam 16. Setelah separuh berlalu tanpa kunut. Itu yang dibuat oleh kita yang bermazhab Syafi'i. Itu juga dibuat oleh Imam Ahmad Ibn Hanbal, Arab Saudi. Pada sepertua akhir bulan Ramadan.
Sedangkan Imam Abu Hanifah dan Imam Ahmad dalam pendapatnya yang lain, sunat dibaca sepanjang tahun. Semua pendapat tersebut boleh diikuti. Coba lihat betapa luasnya ilmu Imam Ibn Taimiyah. Semua pendapat itu silakan, kalau tidak ikut yang mana satu. Siapa yang berpendapat dengan mana-mana pandangan di atas, maka hukumnya dibolehkan dan hendaklah jangan dicela. Lihat Fatwa Ibn Taimiyah jilid yang ke-23 muka surat 99. Kitab Fatwa Ibn Taimiyah ni ada sampai 30 kitab, 30 jilid. Ini jilid yang ke-23. Sampai 30 atau 33 jilid. Lihat betapa ilmunya. Kita pula pandai-pandai katakan Ibn Taimiyah sesat. Na'udzubillah. Bukan satu buku. Setengah buku pun tak ada yang tulis. Imam Ibn Taimiyah juga berkata, ada dua pendapat tentang tempat bila kunut seharusnya dibaca. Coba lihat. Karena kedua-duanya ada dalil, Ibn Taimiyah tidak keras. Dua-dua boleh. Ada yang berpendapat sebelum rukuk. Umpamanya rakaat terakhir, witir kita baca Al-Ikhlas. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Sebelum rukuk, Allahumma hdini fiman hadait. Atau kalau ramai, Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait. Itu satu. Dan ada pula yang berpendapat setelah rukuk, walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Rukuk. Sami Allahu liman hamidah. Langsung Allahumma hdina fiman hadait. Juga boleh, kata beliau. Adapun fuqaha ahlul hadis seperti Imam Ahmad dan lain-lain membolehkan kedua-dua tempat tersebut karena kedua-dua tempat itu datang melalui hadis yang sahih. Itu yang mustahab. Masing-masing ada dalil. Walaupun demikian, mereka lebih memilih untuk qunut sesudah rukuk pada rakaat yang terakhir. Itu pilihan mereka. Ustaz juga buat qunut ketika i'tidal, bangun dari rukuk. Namun tidak akan menyalahkan kalau orang buat qunut sebelum rukuk. Sebab kedua-duanya ada dalil. Itu sebabnya Ustaz pernah katakan kepada pucuk pimpinan lebih kurang 15 tahun yang lalu, yang mempertikaikan Ustaz, kalau mengajar, pendapat imam mazhab ini begini, pendapat ini begini, pendapat ini begini. Lalu dilarang. Kita di Malaysia ni bermazhab Syafi'i, ajar Syafi'i sahaja. Lalu Ustaz jawab, bukankah dengan memperluas minda umat akan mengurangi perpecahan supaya mereka saling tolak ansur, toleransi, hormati pendapat orang lain yang juga ada dalil. Apalagi saya bukan membanggakan diri, master saya di bidang perbandingan ilmu fiqh. Semua belajar dengan dalil masing-masing. Lalu tidak dijawab. Allah yarhamu. Orangnya telah meninggal dunia. Yang memegang perkara utama tentang penyebaran Islam. Mudah-mudahan Allah cucuri rahmat ke atas beliau. Yang suka bertengkar ni karena cetek ilmu.
Padahal orang yang dilawannya kadang-kadang dalilnya lebih kuat dari dalil yang dia miliki. Adapun tentang mengangkat tangan ketika kunut dan mengaminkan kunut yang dibaca oleh imam, itu adalah disunatkan berdasarkan beberapa riwayat berikut. Hukumnya sunat. Mengangkat tangan, mengaminkan, kalau kita sebagai makmum, ini di antara dalil. Ada dua dalil yang Ustaz ingin bacakan. Pertama, keumuman hadis dari Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna rabbakum tabaraka wa ta'ala hayyun karim. Hayyun karim. Yastahi min 'abdihi idza rafa'a yadayhi ay yaruddahuma sifra." Sesungguhnya Tuhanmu, kata Nabi, sesungguhnya Allah Maha hidup lagi Maha mulia. Dia merasa malu, Allah merasa malu kepada hambanya yang mengangkat kedua tangannya, lalu dia hampakan doa orang itu. Hadis riwayat Abu Dawud, Tirmizi, Ibnu Majah. Hadis ini sahih menurut Albani. Jadi bila berdoa orang angkat tangan, jangan dilarang. Dalilnya umum. Yang kedua, riwayat dari Umar Ibnu Al-Khattab radhiyallahu anhu dari Abu Rafi, "Sallaitu khalfa Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu, faqannata ba'da ar-ruku' wa rafa'a yadayhi wa jahara bid-du'a." Aku salat di belakang Umar Ibnu Al-Khattab radhiyallahu anhu, lalu beliau membaca kunut sesudah rukuk sambil mengangkat kedua tangannya dan membacanya dengan suara lantang. Ada pula riwayat mengatakan ini daripada anaknya Abdullah ibn Umar. Hadis ini sahih. Kesimpulan, kunut witir ada dasarnya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boleh dibaca kunut yang diriwayatkan daripada Hasan bin Ali ataupun kunut yang datangnya dari Ali bin Abi Talib yang kita sebut tadi sebagaimana tertera di atas. Demikian juga boleh menambah selawat pada bahagian akhir kunut. Semuanya ada dalil. Para jemaah bila ditanya oleh saudara mara atau kawan-kawan, kunut ketika witir adakah? Siapa cakap? Tolong, jangan jawab Uday yang cakap. Jangan cakap Abdullah Yasin yang cakap. Cakap Abdullah Yasin, orang boleh reject. Snap bahagian hadis itu. Halaman, beberapa halaman. Kirim. Sekarang awak percaya atau tidak? Nabi yang cakap. Dinilai oleh pakar hadis sahih pula. Kalau dihadiahkan buku lagi bagus. Yang kedua, kunut witir boleh dibaca sebelum atau sesudah rukuk rakaat terakhir. Namun membacanya setelah rukuk adalah lebih kuat dalilnya. Yes. Lagi-lagi orang akan tanya, tak pernahlah kita dengar ada witir, ada kunut sebelum rukuk. Semua pertanyaan itu karena tidak banyak mendengar selama ini. Karena yang didengarnya tentang pendapat si Anu saja. Sejak baligh hingga mati. Tak pernah tahu pendapat orang lain. Yang juga ada dalil.
Ini karena kecetekan ilmu membuat manusia mudah bertelingkah. Yang ketiga, sebahagian fuqaha berpendapat ia boleh dibaca sepanjang tahun. Yang lain pula berpendapat pada witir bahagian kedua bulan Ramadan, yakni pada malam 16 Ramadan. Yang keempat, disyariatkan mengangkat tangan ketika qunut dan mengaminkannya, tetapi tidak disyariatkan menyapu muka setelah mengakhirinya. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Alhamdulillah rabbil alamin. Langsung sujud. Sebenarnya hadirin dan hadirat, setelah kita berdoa, selesai doa, usap muka ni tak pernah ada dari Nabi. Coba tengok apa yang Ustaz buat ketika mengakhiri kuliah, doa. Ustaz hanya katakan begini, tanpa mengusap muka. Tolong, next time, jangan buat lagi kebiasaan yang tidak ada asas sama sekali, mengusap muka. Tak ada. Begitu juga bila selesai daripada salat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Tidak ada dalil. Better tinggalkan pada masa-masa akan datang. Jangan buat lagi. Untuk apa dikekalkan sesuatu yang tidak ada dalilnya? Nah, sekarang kita berpindah ke topik lain pula. Tiada dua witir dalam satu malam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dalam bab ini ni, Ustaz ingin jelas secara singkat saja, karena masa kita hanya tinggal 15 minit. Ada dua topik lagi yang hendak kita bahaskan. Tiada dua witir dalam satu malam. Maksudnya, Ustaz izinkan Ustaz cakap secara bebas. Witir boleh tak dilakukan setelah Isyak? Jawabnya boleh. Setelah salat witir, habis Isyak, kita terbangun umpamanya jam 4 pagi. Boleh tak kita melakukan salat sunat tahajud? Jawabnya boleh. Adapun pendapat yang mengatakan salat witir penutup salat malam tidak betul. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah melakukan witir, kemudian beliau tidur, bangun tidur, beliau salat lagi 2 rakaat tahajud, tapi tanpa diakhiri dengan witir lagi. Sebabnya kata baginda, la witrana fi lailah, tidak ada dua witir dalam satu malam. Kalau kita sudah buat witir habis Isyak, umpamanya jam 9.30, bangun umpamanya jam 4 pagi, boleh tak kita salat sunat tahajud? Boleh. Tapi jangan kita buat sekali lagi salat sunat witir. Ini yang dimaksudkan la witrana fi lailah. Tidak ada dua witir dalam satu malam. Yes. Ini hadisnya. Hadisnya sahih. Kesimpulannya, jika witir sudah dilakukan pada awal malam, kemudian salat malam lagi, kemudian salat malam lagi, yaitu tahajud. Ketika bangun pada akhir malam, maka witir tidak perlu diulangi lagi, karena tiada witir dalam satu malam. Yes. Itu maksudnya. Mendakwa karena telah witir jam 9.30, oh kita tak boleh lagi salat malam. Tahajud ke, tobat ke, tasbih ke, tak boleh.
Tidak betul pandangan itu. Yang betul, boleh kita buat salat apapun, walaupun telah witir habis isyak. Yang tak boleh buat lagi adalah witir sekali lagi. Yes. Kita berpindah kepada salat sunat witir bersama keluarga. Salat witir sangat mustahak dan besar ganjarannya. Baginda Rasul bukan hanya melakukannya ketika mukim, hadir atau hadar, tetapi juga ketika safar, traveling, musafir, beliau tak pernah tinggal salat witir. Baginda gemar membangunkan ahli keluarganya untuk salat witir bersamanya. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli minal laili wa ana mu'taridatun ala firashi. Fa idza arada an yutira ayqazani fa autartu. Muttafaqun alaih. Coba dengar kata-kata orang yang sangat hampir dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa dia? Bukan Abu Bakar, bukan Umar, tapi orang yang paling hampir dan paling banyak tahu tentang sunnah Nabi adalah anak perempuan Abu Bakar bernama Aisyah radhiyallahu anha. Tidur setilam, kadang-kadang mandi bersama. Betul tak? Abu Bakar tak sampai ke peringkat itu. Itu sebabnya ada ulama yang berpendapat, jika digabungkan semua ilmu para sahabat Nabi, namun tidak menyamai ilmu yang dimiliki oleh Aisyah radhiyallahu anha seorang. Begitu tinggi. Aisyah yang berkata adalah Rasulullah salat malam. Ketika salat Rasulullah salat malam, aku berbaring di atas hamparannya. Beliau tidak berjamaah salat tahajud Rasulullah. Apalagi salat tahajud Rasulullah. Satu-satu surah, satu-satu rakaat sampai 500 ayat. Gabungan salat surah Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, baru baginda rukuk. Itu sebabnya untuk salat malam, tahajud, Aisyah tidak join, kecuali sesekali. Tetapi baginda pastikan bangunkan Aisyah ketika akan witir. Yes, itu maksudnya. Hadis kedua, juga dari Aisyah. Kana yusalli salatahu minal laili wa hiya mu'taridah baina yadayhi fa idza baqiya al-witru ayqazaha fa autarat. Adalah Rasulullah salat malamnya dan dia Aisyah berbaring di bahagian hadapannya. Bila tiba masa witirnya, baginda membangunkannya lalu dia pun berwitir. Muttafaqun alaih. Kedua-dua hadis ini riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis satu lagi juga dari Aisyah. Fa idza autara qala qumi fa autiri ya Aisyah. Allahu akbar. Bila baginda akan witir, baginda akan berkata, bangunlah wahai Aisyah. Witirlah wahai Aisyah. Muttafaqun alaih. Allahu akbar. Allahu akbar. Alangkah bahagianya isteri bila ada suami yang cakap macam itu. Alangkah bahagianya suami yang sedang tidur, isteri yang cakap, "Bang, bangun bang, kita salat berjamaah, tahajud dan witir." Ya Allah, bahagianya. Sungguh bahagia. Dan alhamdulillah, Ustaz dan keluarga senantiasa lakukan sunnah Nabi
sallallahu alaihi wasallam. Sebab Ustaz masih teringat lagi kata-kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika membahas 10 ayat pertama dari surah Al-Mu'minun. Bukan. Surat Al-Ahzab ayat 35. Di antara orang yang layak masuk syurga dan mendapat ampunan daripada Allah, satu di antara 8 sifat, adz-dzakirina Allaha katsiran wadz-dzakirat, yaitu orang yang banyak berzikir pada Allah, sama ada laki-laki dan wanita. Adz-dzakirina Allaha katsiran wadz-dzakirat. Komen Nabi, apabila pada waktu malam suami bangunkan istrinya, atau sebaliknya isteri bangunkan suami, yang apabila pasangannya agak liat untuk bangun, diambilnya air, basahkan tangannya, dipercikkan di mukanya, percikan sayang agar bangun. Lalu mereka pun tahajud, qiyamul lail, tahajud witir bersama. Mereka sudah termasuk ke dalam golongan itu. Adz-dzakirina Allaha katsiran wadz-dzakirat. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan itu. Amin ya rabbal alamin. Kesimpulan, di antara sunnah Nabi dalam kehidupan berumah tangga, baginda membangunkan ahli keluarganya untuk salat witir pada akhir malam. Alangkah bahagianya suatu keluarga yang dapat menghidupkan sunnah ini. Semoga dengan demikian mereka diberi Allah kekuatan untuk menghadapi kehidupan yang sangat mencabar pada akhir zaman. Ingat, banyak berzikir pada Allah dapat memberi kekuatan rohani dan jasmani. Nah, kita sampai kepada bahagian yang terakhir. Andai kata Pak Ustaz kami sakit, kami tertidur, terlalu letih, atau terlupa sehingga tidak buat witir pada malam tersebut, boleh tak kami qada? Jawabnya boleh. Dengan beberapa ketentuan berikut ini. Qadanya mesti dalam bilangan genap, bukan ganjil. Yang kedua, hendaklah dikadakan in between terbit matahari hingga zuhur. Bukan habis asar, habis zuhur, bukan habis zuhur, tapi sebelum zuhur. Ini keterangannya. Salat witir termasuk salat sunat Nabi lakukan secara terus-menerus. Itu sebabnya topik besarnya, salat sunat yang Nabi lakukan secara terus-menerus. Pertama, rawatib. Yang kedua, witir. Yang ketiga, next week insya-Allah duha. 3 jenis ini Nabi tidak tinggalkan. Kalau tinggalkan pun Nabi qada. Maksudnya Nabi tidak hanya melakukannya ketika mukim tetapi juga ketika musafir. Oleh itu jika baginda luput daripada melakukan salat witir karena tertidur atau sakit atau karena terlupa, maka baginda akan mengqadanya pada waktu siang. Nah, ini lagi-lagi komen Siti Aisyah radhiyallahu anha. Apa kata beliau? Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza shalla salatan ahabba an yudawima 'alaiha. Ustaz terjemahkan, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika salat suatu salat yang baginda suka melakukannya secara berkekalan, dan jika baginda tertidur atau sakit sehingga tidak qiyam pada malam itu, maka baginda akan melakukannya pada waktu siangnya 12 rakaat. Mengapa 12 rakaat? Nanti kita akan jawab. Aku tidak pernah tahu Nabi membaca Al-Quran sehingga khatam dalam satu malam.
Jadi orang yang mengkhatamkan satu malam tidak ikut sunnah Nabi. Nabi, kata Aisyah, tak pernah mengkhatamkan dalam satu malam. Juga tidak pernah salat malam sehingga subuh. Maknanya sepanjang malam beliau salat. Tak. Dan juga tidak berpuasa sebulan penuh kecuali Ramadan. Itu sebabnya kalau ada orang yang berpuasa Rajab sebulan, Sya'ban sebulan, Ramadan sebulan, tidak ikut sunnah Nabi. Sunnah Nabi tidak begitu. Sunnah Nabi, kata Nabi, tidak ada yang lebih afdal daripada puasa selang-selang hari. Sehari puasa, sehari tidak. Dan yang paling bagus, ini amalan tetap Nabi, Senin Kamis. Namun sebulan suntuk tak ada, kecuali Ramadan. Hadis riwayat Imam Muslim. Hadis yang kedua, barang siapa yang tertidur daripada bacaan atau amalan tetapnya pada waktu malam atau sebahagian daripadanya, lalu dia membacanya di antara salat subuh dan salat zuhur, maka dia mendapat ganjaran pahala seolah-olah dia membacanya pada waktu malam. Ustaz buat contoh. Nabi SAW bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Man qara'a ayataini min akhir surat al-Baqarah fi lailatin kafata. Ingat selalu, ini hadis sahih. Barang siapa membaca 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah pada suatu malam, maka memadailah baginya dari segala-galanya. Sama ada memadailah, enough for him, sama ada dia akan senantiasa mendapat protection, perlindungan daripada Allah semalaman itu. Sampai-sampai ada yang mengatakan, cukuplah baginya dengan bacaan 2 rakaat itu. Hatta malam itu dia tidak qiyamul lail. Cukuplah dengan 2 ayat itu. Tapi Nabi sebut, fi lailatin, pada waktu malam. Taruhlah kita terlupa. Ya Allah, malam tadi saya belum baca lagi 2 ayat terakhir. Bermula dari amanar rasulu bima unzila ilahi, sambung ayat terakhir la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, sampai fansurna 'alal qaumil kafirin. Baca jam 8 pagi, baca jam 10 pagi. Pokoknya in between terbit matahari sebelum zuhur. Pahalanya sama. Ganjarannya sama. Sebagai contoh. Tak ada masalah. Begitu juga apabila kita lupa membaca wirid petang. Wirid petang kan masanya antara asar hingga isyak. After asar boleh, before maghrib boleh, after maghrib boleh, tapi tamatkan sebelum isyak. Taruhlah teringat jam 10 malam. Ya Allah, aku belum baca. Nah, bacalah. Karena kita tadi lupa. Itu maksudnya. Sebabnya dalam bab lupa ni, jadi tidak ada dosa. Semalam ada yang tanya Ustaz, Pak Ustaz, kawan saya minta saya tolong tanyakan pada Pak Uday. Dia yang mengamalkan puasa hari-hari putih. 13, 14, 15. Hari Jumat adalah 13 hari bulan. Dia puasa hari putih. Padahal itu adalah hari terakhir daripada hari tasyrik. Semalam. Dosakah dia, Pak Ustaz? Dia terlupa. Dah berbuka baru dia teringat. Ustaz jawab,
tidak ada dosa bagi orang yang terlupa. Juga tidak perlu dia membayar kafarat atau denda. Mohon ampun saja kepada Allah. Hadirin dan hadirat, lupa dalam hal tersebut itu kecil. Orang yang karena latah, orang yang karena terlupa, mungkin sangat gembira, sehingga dia tercakap perkara-perkara yang dilarang oleh agama, pun tidak ada dosa. Ustaz ceritakan sedikit sebagai perbandingan. Seseorang yang mempunyai barangan yang hilang, tepatnya macam ini, dia seorang yang menaiki onta, membawa barangan dagangnya ke suatu destinasi. Karena penat, akhirnya dia rehat di bawah sebuah pokok. Sebabnya ada RNR. Rehat dan lupa Ustaz panjangannya, RNR. Pokoknya tempat kita rehat sebelum kita meneruskan. Di bawah pokok dia tertidur. Begitu bangun, ontanya hilang dengan barang dagangan di atas ontanya. Hilang. Puas dia mencari sampai letih. Karena terlalu letih, terlelap lagi. Begitu terbangun dari tidurnya, tiba-tiba onta sudah berada di sampingnya, lengkap dengan barang dagangannya. Karena sangat gembiranya, dia langsung menyebut, Allahumma ana rabbuka wa anta abdi. Sangat gembiranya dia sampai menyebut kata-kata kufur. Apa kata-katanya? Ya Allah, aku adalah Tuhanmu dan engkau adalah hamba-Ku. Betul tak itu kata-kata kufur? Mendakwa diri ini Tuhan dan Allah pula adalah hamba-Nya. Sepatutnya Allahumma ana abduka wa anta rabbi. Dia tersebut terbalik. Tetap kata Nabi, orang tersebut tidak berdosa sebab dia tersalah, tersilap. Kita dalam keadaan sadar jangan sampai ya tercakap macam itu. Begitu juga terhadap nenek-nenek kita yang latah. Kadang-kadang dia hanya sebut la ilah. Nakalnya cucuku. Bahaya cakap-cakap la ilah itu. Kalau berhenti sampai la ilah. Tiada Tuhan yang berhak disembah. Betul tak itu adalah kata-kata kufur? Itu adalah pendapat komunis. Tak percaya adanya Tuhan.
Tapi tidak begitu tentunya maksud nenek kita. Karena hanya latah saja. Dia tak perasan. Okey, sekedar selingan. Kalau puan tersalah, puasa semalam, puasa saja hari ini, Sabtu, puasa lagi esok, 14, 15. Apalagi kita sambung dengan hari Isnin lagi. Yang punya fadilat tersendiri. Mudah-mudahan kita mendapat fadilat puasa hari-hari putih. InsyaAllah. Baik. Kita teruskan. Sabda Nabi berikutnya. Barang siapa tertidur daripada bacaan malamnya. Sudah ya. Yang ketiga. Barang siapa yang tertidur dari witirnya. Atau terlupa. Maka hendaklah dia salat sunat witir pada waktu pagi. Atau ketika dia teringat. Hadis riwayat Abu Daud. Minta maaf, ada sedikit kesalahan. Bukan Abdu Daud. Tolong dicoret. Di. Sebenarnya Abu Daud. Bukan Abdu Daud. Di tak ada. Ibnu Majah. Tirmizi, hadis ini disahihkan oleh Albani. Adapun bilangan rakaat witir, ini penjelasan. Adapun bilangan rakaat witir, ketika mengqadanya pada waktu siangnya hendaklah dilakukan dalam bilangan genap, bukan ganjil sebagaimana asalnya. Karena kebiasaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan salat witir sebanyak 12 rakaat. Bila mengqadanya 12 rakaat, apa sebab? Sebab baginda biasanya buat witir 11 rakaat. Dengan bilangan 12 rakaat. Sebagaimana pada hadis Aisyah radhiyallahu anha. Disebut 12 rakaat. Karena kebiasaan Nabi buat 11 rakaat. Okey, yang mustahak kesimpulan. Yang pertama, jika seseorang yang biasa melakukan witir, lalu tidak melakukannya karena tertidur atau sakit, atau terlupa, maka ia digalakkan agar mengqadanya pada siangnya. Antara terbit matahari dengan salat zuhur. Yes, itu timing yang paling tepat. Yang kedua, bilangan rakaat witir ketika mengqadanya hendaklah genap sesuai dengan kebiasaan bilangan yang dilakukannya. Biasa buat 3, qada dengan 4 rakaat. Bila biasa buat 5, qada dalam bilangan 6. Bila biasa setiap hari, tiap malam buat 1 rakaat, qada dalam 2 rakaat. Yang ketiga, Rasulullah mengqadanya dengan bilangan 12 rakaat karena baginda biasanya melakukan witir 11 rakaat setiap malam. Nah, yang terakhir, yang keempat, para fuqaha berpendapat, sesiapa yang biasanya melakukan witir sebanyak 5 rakaat, maka hendaklah ia mengqadanya 6 rakaat. Siapa yang biasanya melakukan witir 3 rakaat, maka hendaklah ia mengqadanya 4 rakaat. Demikian seterusnya. Demikianlah selesainya sebanyak 3 siri tentang salat sunat witir. Next week, insyaAllah, kita akan bahas pula tentang salat sunat duha. InsyaAllah. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ufir lana zunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil.
Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Ya Allah, tunjukilah kami ke jalan yang lurus. Jalan orang-orang yang telah Engkau beri mereka nikmat dari kalangan para nabi, para siddiqin, syuhada dan salihin. Allahumma rfa' 'anna al-bala' wal waba' wa COVID-19 minal ardi wa min biladina Malaysia wa Indonesia dan negara-negara jiran, dan lebih khusus lagi Engkau angkatkanlah COVID-19 daripada ahli keluarga kami. Sembuhkanlah penyakit mereka, ya Allah, yang sedang sakit. Hindarkanlah mereka dari COVID-19 andai kata mereka belum terjangkit. Sebab yang dapat melakukan itu hanya Engkau, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.